Tua innkuan i kipawlkhop takteh unau sanggam kici in, unau sanggam nih le thum a kipawl teng pen bangkua khat kici a, bangkua a kipawl takteh khua khat veng khat kipha in, tua khua tua veng teng i kigawm toh takteh gam khat suak hi. Innkuan pan a kipan gam dongah a kipawl toto hi in ah, hih kipawlna gam khat i cih pen a na gol pen hi in, innkuan pen basic unit a kipatkhiatna a bulpi ahi. Tua ahih manin ah hih kipawlna a neu pen innkuan pan kipan in ah gambup kipawlna a lian pen dongah i et tak ciangin thukhunpi om in thukhun neu om hi. Innkuan khat nangawn in zong, innkuan gina lo penpen nangawn in zong paizia thukhun khat nei hi hang. Tua thukhun khempeuh in ah mawh kiphelh nading, mawhphelhna kici, mawh kiphelh nading zia le za khat tek na na nei citciat uh hi. Leitungah a kigak penpen, strict discipline, a kigak penpen dia a kigen ahi Rome galkapte nangawn in zong deih loh penin ngaihsut bang lam ahi lo thusia lasia khat peuh a om takteh kiphelh theih nading lampi khat, exception, thunciat i cih exception khat na na hong sam uh hi. Ahi zongin ah tuni-in ah singlamteh tawh Jesu hong piak mawhphelhna in khan khat nuntak nading bek hi lo in ah tawntung nuntakna hong khomsak hi. Halleluiah! Tawntung nuntak nading hi-in Jesu hong bawlsak tua mawhphelhna in tua tawmvei i nuntak sungin Pasian mawh maisakna i ngah nading bek hi lo, tawntung dongah Pasian innpi i luah theih nading hi zen hi. Tua i biak i Topa'n minthanna tang ta hen. Khaiguai, tua i tut kawmin i khutte i mai hongin, Jesu aw, hong it mahmah ung, nuam mahmah ung, tu sungin na sisan manpha tawh nong piak mawhphelhna thupha, hih mawhphelhna thupha hangin ah ka ngah ding uh hamphatna om khempeuh kote tungah sit loin hong hilh ding na Kha Siangtho ka muak uh hi. Kei mahmah ka mit hong vaksak in, ka bil hong honsak in, ka ngaihsutna hong honsak in, thupha hong pia in ci-in ah themvei ama mawhphelhna thupha sisan manpha hangin ah lungdam ko in ah i hunte khatvei apkhawm leng ci-in kong zawn ahi. Thu ngen khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in eimau mimal ki-ap ni guai. Topa nong piak mawhphelhna thupha hangin ah ka nuam mahmah hi ci ding hi hang. Na sisan manpha hangin ah lungdam ing Topa ci ding hi hang. Sisan manpha hangin ah ka ngah hih mawhphelhna, hih mawhphelhna huhau in ah ka ngah hih hamphatnate tuni-in ah teltakin ah hong musak in ci ding hi hang. Tawntung nuntakna tawh kipawl a dim nuntakna ka muh dongin ah ka mit hong honsak in, ka ngaihsutna hong honsak in, ka lungsim hong uk in ci khawm ding hi hang. Kha Siangtho sam khawm ding hi hang. Hong pai thei lo i sanggamte online pan a na en ahi zongin ah tuni-in ah mimal kiang a omna ciat uh ah Kha Siangtho a na lawn nang khatvei thu ngen khawm ding hi hang. Tuzan pan kipan zingah thai-ah Topa'n i hun zatte thupha hong piaksak nading, eite hun gelnate hong tangtupih, hong lawhcinpih nading, dam lote'n damna ngah in ah, gum ngah kitel lote'n gum ngah kitelna ngah in ah, suakta lote suakta in ah Kha Siangtho tawh kidimin, a zawngkhal a genthei a kisate'n hehnepna ngah in thupha i sankim nading thu ngen khawm lai ding hi hang. Halleluiah, tuni-in ah Topa aw, khuadam nuai-ah hih khuahun sia nuai hong kikaikhawm na mite tungah na Kha ankuang ka lui ahi. Limcitak hong luisak inla, a nek zahzah uh damna neisak ta in. Kha ankuang ka lui zahzah tawntung nuntakna neisak ta in. Kha ankuang hih pan a kiluikhia zahzah mimal ading suahtakna, lungdamna, kipahna, innkuan bup pianthakna, mimal kim khanlawhna hong hisak ta in. Pawlpi thupha hong hisak in, mimal hamphatna hong hisak ngiat ta in. Hong pai thei lo online pan a na en a om leh zong Jesu Khazih minin hih panin ah hih huih khite tawnin thupha om hen ci-in ah ka hopih ngiat uh hi. Tuzan ka suahtak ni uh hi. Ka lungdam ni uh ahi. Ka dam ni uh ahi. Nangma min kong phat theih ni uh ahi. Kha Siangtho tawh ka kidim ni uh ahi. A dim nuntak ka san ni uh ahi. Nangmah tawh tuni i kilem ni zan ahih manin ah ka nuam uh hi. Ka kipak uh hi. Minthanna na kilawm hong pia nangmah kong pia kik uh ahi. Jesu Topa min lungdam ko-in ah thu kong ngen uh hi, ahi nungta Topa Pasian aw. Khat le khat na kilawng unla, thupha na kipia unla, thupha ngai na kici vo guai, thupha i kipiak theih zah na kipia vo. Damin hauin nuamsan za hong khangin, na muhna na ngahngah khangin, a zian khangin la, a met khangin na kici vo guai. Za khan nang khong thupha na kipia ding. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ni masa bang, ni masa ni bang ci ei ta? Ni nih ni bang ci ei ta? Thum veina, li veina, nga veina, guk veina, a sagih veina. Khai khat le khat kikawk ding, ci ziahziah ding, ki-enkawm ding, kinuih mai ding, hoih kisa ngiat lel ding na kici masa, hoih kisa ngiat ding na kici phot, hoih kisa ngiat ding na kici phot. Ei, khai ci ding, khat, nih, thum. Hoih, hoih, hoih. Ci ziahziah, deih patak. Hoih a kisa ngiatte hi hang. Amen. Amen. Na kici hoih a kisa ngiat teng na kici. Bang hang, Pasian in zong mawh nei pipi pen Jesu sisan hangin ah hoih hong sa ahih manin ei zong hoih a kisa hi hang. Amen. Halleluiah. Na kici pah, i hoih lohna teng kikai edet nawn lo ding, hoih kisa lel ding na kici. Ei pawl pen kikai edet, kikai edet in hoih a kisa lua i kisak leh hi lo. I neh kawh, i neh tual dan khawng, i nak kun, i nak kom ci khawng a ki-en en na hi gige. Tun hoih kisa ngiat lel ding. Halleluiah. Halleluiah. Khai vai kong dot takteh guk vei hoih na ci un la, a sagih veina hoih mahmah na na ci un maw? Tua pen sawlman na ciang hi lo ding a, um takpi in na na ci ding. Amen. Guai ei pawl tuni i nuntak khuasak dan, gam thumna i nuntak dan bang ci? Guk vei, guk vei. I mailam maban e le bang ci? Hoih, hoih ci ziahziah. Deih phatak. I tate sangkah nading maban, i nasepna maban, i zakhan nading, i inn bill lo bill piak zawh nading e le bang ci? Upna taktak na ci, deih phatakin a na pulak. Tuzan i praise and worship makaite e le ong makaihna uh bang ci? Ci ziahziah lel. Um takin ah thupha na pia ziahziah, blessing na pia ziahziah. Na cih bang nang tungah piang ta in cin thupha na kipia kik vo guai. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khalai guai tuzan Pasian thu nungta za khawm ding, Pasian kammal sim khawm ding. Lai Siangtho bung pua tengin hong lam ding vo leh. Amen, amen. Ka laisai guai thupi mawk uh cei, Topa in a thupha hong pia ta hen. Kha leh Lai Siangtho bung na hong un la tuzan Piancil khatna panin ah pan ding hi hang. Gen ding tam lua cihna hi zen ahi ve. Halleluiah. Piancil lian 1 hi cin ah sim ni in ah. I version zah a kibang mawk tam thei lo ahi zongin a kilem thei thei in sim ni in ah, vei leh takin ah khen dih hi hang ei. Hih lam pawl in ah a neu khatna hong sim ding, hih lam pawl in ah a neu nihna tawh don kik ding. Khatna, nihna, thumna, lina, a neu 31 dong na na om ding ahih manin ah, tua danin ah 31 a cin dong a banban ah sim ding. 31na a tun takteh i vekpi in ah sim khawm gai ding. Amen. Kha leh guai tua i sim kawm in ah mumang lai sim bangin na na sim lo ding in ah. Amen. Na mit na khuahasak ding in ah, hih sungah ka thangah nang bang om, bang thusim om, ka nuntakpih ding Topan bangci hong hopih cih pen na vak gige sa, mit hong sa sim ding. Amen. Kha leh guai a neu 1 hih lam pan hong pan un la, a khat lamte a neu nihna tawh don kik ding. Sim kipan ni leh, khat, nih, thum. tungtawn in ah hih sungah bang thu teng i mu a leh a huampih in gen phot ni in, tua khit ciangin tuzan inn lam i ciahpih theih ding note matsuh pawlkhat kipia ding hi hang. A masa in ah guai a huampih in ah i muh thak i thangahna ahi zongin ah i phawk thak ahi zongin ah hih in bang thu hong gen hi i ci hiam o, i phawk khat teh gen dih ni ei. I tut, hei. Amen na kici pah, a uk ding na hi na kici. Uk ding i cih ciangin ah i theih pah ding ah susia ding hi zenzen lo. Gaitum ding bek hi zenzen lo. Bawlsia ding hi zenzen lo. Uk ding. Uk ding cih leh guai susia ding a kibang hia? Uk cih leh bawlsia a kibang hia? Uk cih kammal leh netum mawkmawk cih a kibang hia? Kibang thei lo ahi. A uk ding hi ve. Amen. Topan tua dingin a thupha hong pia ta hen. A dang leh guai bang i mu, bang i thangahna bang om a leh. Leitungah khua a vaksak ding, sun le zan a uk ding, khuamial panin khuavak a khenkhia dingin Pasian in vantungah tuate a koih ding hi. Wow. Pasian in i sun i zan, i khuahunte ama hunah a kikhen sinsen theihna a na vaihawm hi gige. Amen. Na kici pah tun khuamial hun ahi hangin a khuavak hun hong tung ding na kici. Amen. A dang i le guai. Hih tungtawnin ah i thangah pakna themkhat a gen paksa hi ni ei leh. Tua le guai nang kua sun na hi mawk a leh? Pasian a sun na hi gige ve. Amen na kici pah, nang hoih kisak kisak lo thei keng. Pasian a sun na hi cin tha na kipia vo guai. Amen. Nang le nang hoih na kisak na kisak lo ken thei lo. Ahi zongin ah Pasian a sun hi gige na ve. Amen. Khai guai ong zi vo. Ong piangsak Pasian a sun ka hi. Topan thupha hong pia ta hen. Khai khat bangin gen lai dih ve lo, khai khat bang nih bangin gen lai dih ve lo. Hoih hong sa khat om hi. Amen. Inn ah i papi in ah hoih hong sa tawntung lo thei. I zi neih takin zong hong pakta tawntung lo thei. I nu i pan zong dik hong sak khit loh na mel hong kithei lo. I taten zong ka nu ahi bang ci, bang ahi ci, bang ci ahi deh hong ci hun om thei ding. I vengte diakdiak bang dong leng, hih na vengte na pakta hiam oh kici leng hong pahtak loh ni tam zaw thei kha dia ve maw. Gamlum lailai, mehnam lailai hong gen i nak tam ahi ve maw. Ahi zongin ah tuni teng munah i vengte hong muhna kigen lo, Pasian in hong muh dan a kigen na hi ziau. Pasian in nang hoih hong sa hi. Na kici pah, Pasian nang hoih hong sa cin tha na kipia vo guai. Praise the Lord. Hallelujah. Tua i gente pawl pen text message khawng tawh na kikhak zel ding na ve vua. Bang cia khat peuh i lungkiat laitak tua i hopihna kammal in tha na na pia ding hi zen ahi ve. Amen. Topan thupha hong pia ta hen. A dang e le khat bang gen lai dih ve ua le guai. Hih i simna tungtawn i phawk pak bang om a leh. Ei. En kik tangtang. Hallelujah. Hong veh kik, hong vil kik, Topan minthanna tang ta hen. Lo ah an pawi khai tuh a en kik lo, penglam lo buang om lo ding hi hang. Tunin Pasian in zong hong en kik in hong vil kik tawntung hi. Tukal sung Topan na bangkua hong vil kik, hong hawh kik, hong et kik nipi kal hi ngiat ta hen. Tua bangin ah Pasian in a mite vilin a et kik takteh damna puak hi. Hauhna puak hi. Nuntakna puak hi. A kisap leh gupna nangawn puakin mawhna nangawn maisak hi. Topa hong hawh nizan hi ta hen. Na kici vua guai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hih sungah guai i thangah ding tamtak om in cin ahi zongin ah tuzan thupaipi thum a huam in ah gen nuam hi hang. A masa in ah bang gen nuam hiam cih leh hih Lai Siangtho sungah kampau khat i thu kimu hi. Mi khat ci pong ni ei guai, person maw, pogo. Mi khat kampau hi. A zin ah tua kampau pa pen Mikang pa hi lo, Mivom pa hi lo, Mieng pa hi lo, Zomi pa zong hi lo, Kawlmi pa zong hi lo, Kala pa zong hi lo. Tua kampau pa pen kua? Hong piangsak Pasian. Tua ahih manin ah Piancil lian 1 in ah Pasian khat bek a pau lai thu a na gen ahi ve. Gen pha kik ni aw guai. Piancil a lian 1 in ah mi pau om nai lo. Pasian khat bek a pau hun lai thu a kigen ahi ve. Amen. Tua leh guai, tuni i pawlpi ah, i innkuan ah, i bangkua sungah i beh i phung sungah, i minam sungah kua kam i paupausak mawk a leh nang tam pau luai kha ngel i nei ve, i kitottot, i kinaknak. Kei tam pau luai kha di kai ve, i kilem theih loh. Pasian khat bek a na pau lai-in na khempeuh hoih kici hi. Tunin i bangkua sungah Pasian kam hong pau kik ta hen. Pawlpite sungah Pasian hong pau hen. I Zomi vai i cihte sungah Pasian mah hong pau zaw ta hen. Nang pau khawl ding, kei pau tawpsak ding, eite awgin teng tawmvei dit khawl phot ding. Topan bang hong ci cih i ngaih theih takteh, Pasian bek i pausak takteh, Eden hauhna hong ciah kik ding ahi. Amen. Eden huan sungah tawntung nuntakna guntui luang takpi ahih leh tuzan thupha hong tatkiksak Jesu Khazih hangin na bangkua tawntung nuntakna thupha hong tung ta hen. Gupngah kitelna hong tung ta hen. Pianthakna thupha na tate tungah hong tung ta hen. Innkuan sungah thum na phak leh thum bup pianthakna thupha om ta hen. Nga na phak leh nga a pha zahzah pianthakna thupha hong tung ta hen. Tua mah bangin Eden huan sungah damna guntui luangin damna singkung om takpi ahih leh thupha hong tatkiksak Jesu Khazih hangin na bangkua damna le khansauna hong ciah kik ta hen. Kum zawn cih peuhmah kigen nawn kei ta hen. Gilna, sungna, laina om nawn kei ta hen. Sin natnate dam ta hen. Sikhang zunkhum dam ta hen. Thagui natna dam ta hen. Mit hat lote Topan damna hong pia ta hen. Thaguite hong damsak ta hen. Tua mah bangin Eden huan sungah Lai Siangtho in hong gen bangin an khing kikhamin Adam na na hau lua kei takpi ahih zenzen leh thupha hong tatkiksak Jesu Khazih hangin na bangkua sungah an khing khamna thupha hong ciah kik ta hen. Na khut na mailam hong zankhia dih. Hih khut in a sep bangbang thaman pel loin sang ta hen. Na khut hong zan lai, na khut hong zan lai, na thadah nai lo. Hih khut in a sep bangbang thaman pel loin sang den ta hen. Tua thaman ne-in zek ta hen. Tua thaman ne-a na zek zah damna in Topan hong neisak ta hen. Mailam hunah tua a kizankhia khut pen thupha sim nading hi ngiat ta hen. Lungdam koh nading hi ngiat ta hen. Na veilamah thupha omin na taklamah thupha dim den ta hen. Khut na zan simin leitung minam tuamtuamte kivak hen la, na unau, na sanggamte nangawn kivak ta hen. Topan minthanna tang ta hen. Bang hangin ah Eden huan sungah damna omin, hauhna omin, nopsakna omin, tawntung nuntakna guntui luanin luangin, an khing kikhamin na khempeuh hoih mawk a hiam cih leh Pasian bek kampau ahih man ahi. Amen. Tua manin tuni-in ah thupaipi khatna i gen nop ah, huan sunga Pasian kampauna tua themkhat a en nuam hi hang. Hih sungah a huampi ni a tak ciangin ah Pasian i kampauna pen thu thumin kimu thei hi. Ei pawl pen zing ni suah pan nitak ni tum dong i kampau tam zen ahi ve maw? A thulu guan ni ci leh category bawl ni ci leh bawl thei om mel lo. I vengte thu gen gen in ah, i pawlpi thu gen phei zel, i ute thu gen, Kawlgam a te thu phei gen zel in, category mate amah a group a group in ah gual ni ciang gual thei di mahmah om lo ahi ve maw? Kawlten tua pen taung pio mio pio ci in ah, sak le khang a pau kawikawi cihna hi lel ahi ve. Lam pai siam loten a vei a tak a vik phei dan ahi ve, ei pawl kampau pen. Eden huan sungah Pasian khat bek a pau lai-in hih thu nam thum na na pau hi. A kitel diak guai. Khatna ah, tuma i simsa hi pai. A cih bangin bang ci ai ta? Piang pah hi ci-in ah piansakna, language of creation kici hi. ဖန်ဆင်းခြင်းဘာသာစကား, ဖန်ဆင်းခြင်းနဲ့ဆိုင်သောဘာသာစကား, language of creation. Piansakna thu kam a na pau na na hi. Amen. Amen. Khat vei gen pha kik ni guai. Eden huan sungah Pasian bek, leitung pian cih lai-in Pasian khat bek kampau in, tua laitakin ah mi pau cih om lo. Leihik khuangbai nangawn om nai lo. Pasian bek a na pau lai-in bang thu na na gen a hiam cih leh, vengte thu hi lo, sanggamte thu hi lo, mo thu hi lo, mak thu hi lo, teekte thu zong hi lo, sungte thu zong hi lo. Pasian bek a na pau lai-in bang thu pau a hiam cih leh, piansakna thu na na pau hi. Khuavak piang hen a cih bangin piang pah hi. Amen. Khuavak le khuamial kikhen hen ci a cih bangin, lei le van kikhen hen a cih leh a cih bangin piang hi lel. Amen. Tui sung ganhing ngasate piang hen a cih leh a cih bangin piang hi pah. Amen. Amen. Tuzan zong tua Topan hong hopih kikin cih khat hong nei ta hen. Mihingten pen i sep zawh, i bawl zawh le, i cil zawh le, i khol zawh le ci mawkmawk. A pheng zatte sa in a cilte in belh themngat khom zaw sam hi. Ahi zongin khan khom nang thu om lo hi. A thanuamte mah zong guai, a thadahte sangin ah an lim zaw veve hi na sa ua. Na kici pah, a thadahte mah sangin ah a thanuamte an lim zaw na kici. Ahi zongin guai, ei thanop mawkmawk tawh na pen a piang hi zenzen lo ahi. Pasian in cih khat hong neih takte a piang pan ding ahi. Amen. Pasian in cih khat hong neih takte a kipiang pan ahi. Tuzan Topan na bangkua hong vel henla, dam un hong ci ta hen. Ka tate genthei lo mahmah uh teh, lawhcing vo hong ci ta hen. I tate hong lawnsak hen a, thupha hong piaksak ta hen. I nute i pate khansa vo hong cihsak ta hen. Na zah uh khang hen, Topan hong cihsak ta hen. Vei le tak thupha Topan hong ci ta hen. Aman ci peuh leh a cih bangin, ci pha kik, a cih bangin Pasian kampau nam khat pen tua hi pah, piansakna thu a na gen. Ahi zongin guai, teng munah piansakna thu tawh kisai-in i tel ding a kisam khatah, Pasian in ganhing huih lak vasa ahi zongin, a bokvak ganhing ahi zongin, tui sunga a om ngasa ahi zongin ah, a kisam hia? A photphot ah a kisam hia? Kisam lo. Pasian in zing nisuak a kisam hia? Zana khatang a kisam hia? Tuate a kisam kua? Nang le kei hi ve. Tua le hih teng munah piansakna, creation, piansakna i cih limlim pen kua ading? Nang ading maw, ama ading? Ei ading a piansak hi zen ahi ve. Tua in Pasian hong itna hong phawksak hi. Mihing bawl nai lo. Hih munah Pasian in leivui la in mihing piangsak nai lo. Ahi zongin ah mihing piansak nading project hih sungah om ta, Pasian ngaihsutna sungah. Mihing piangsak ding, ni guk ni ciang mihing piangsak ding cih Pasian ngaihsut nei ahih manin, hih mihing adingin ah bang kisam masa? Khuavak kisam, sun kisam, zan kisam, singteh theipuam kisam, hih mihing ading a kithuahpih ding ganhing kisam, innkhawi ganhing, gamlak a om ganhing kisam, luitui luang kisam, guahtui zu ding kisam, khapi kisam, ni kisam, aksi kisam ahih manin, mihing a pian ma-in Pasian in mihing kisap ding khempeuh a na bawl na hi gige. Topan ama hong itna hong phawksak semsem ta hen. Den ciangin i ciah kawmin vanlam khatvei beek na na dak dih un. I tunga tang aksi le khapite na na vel pha kik dih un. Hihte khempeuh ei pian ma Pasian in ei a dinga a na koih khol hi zen ahi. Halleluiah. Ei pawl pen lei-ah bokvakin om, umbawng kawma na semin van nangawn dak a ni kha aksite hanga Topa min i phat ding mangngilh zel mawk hi ve. Tun khat vei guai nasep bek na na ci sam lo dinah, nitak a hu khawng na na sang dinah, innkuan na na vak dinah, huih vat khawng na na dik khawm dinah, vanlam khawng na na dak dinah, Topa min na na phat zel buang din ve vua. Amen. Pasian in ei a ding na khempeuh ready sa a na koih nangawn pen phawk man lo zenah ei lei gim kiguan mawk hi ve. Na kici pah. Gim zenah na sep hai na kham tuan kei ni teh Topa min phat lel na kici. Kha le guai teng mun i gen nop bang. Language of creation i cih piansakna. Pasian kampau ci ni guai. Pasian kampau khatna ah piansakna vive. Hih piansakna nangawn pen amah a kisam man hi zenzen lo. Kua kisam? Mihingte kisam ahih mana a na gelkholh na hi gige hi. Guai, tua le hih inah tuninah eite bang hong phawksak. En pen kum 70 val nangawn a nungta zo ngap lo ding, kum 100 nangawn a pha lo ding, tawh ve i nuntak, i mailam ding ngaihsun in. Guai, tun kei kum 20 pha, kum 70 a nungta ding, tu tawh kum 50 cianginah bang ka suaktam cia lungkham khol. Na kici, kum 20 na phak dong tavuan hong la, Topan tavuan hong la lel ding na kici. Amen. Pawlkhatte bang pen kum 50 gual, kum 60 gual pha, kum 70 a nungta ding kituat leng kum 10 bek a nungta lai ding nangawn pen a tua kum 10 tang teng lungkham kham mawk ahi ve. Tutan tavuan la, Topan tavuan hong la ding cin tha na kipia kik. Amen. I pian ma nangawnin ei kisap ding a na gelpan, ei kum 70 cih i tam, i tettan khat tavuan hong la zo ding ahih lam hong phawksak hi. Na inn leibate Topan tavuan hong laksak ding ahi. Na mawtaw leibate Topan a vaihawm zia ding thei ahih manin amah muang lel peuh dih in. Praise the Lord. Hallelujah. piansakna i cih limlim pen ama ading hi loin, ama melsuna a bawl a tate ading hi zen ahi. Topan ama itna hong lak masa hi. Khatna, nihna, hih Pasian i kampauna pen nihna, language of good, hoih cih kampau hi limlim hi. Amen. Bang kampau e guai? Hoih cih kampau hi limlim. Tunin ei pawl le tutan i nuntak sungah bangte tam i pau pen a? Hoih lo. Piancil a lian 1 sung en lengah ni guk thu na na genin, Piancil a lian 2 a pat tawh gawm leng ni sagih hi na. Ni sagih bek kisim bikbek ziau hi. Bang hang a val a sim kul lo. A om lai khempeuh pen ni sagih tawh kikim den ahih manin kibang den, ki-identifiable mate. Kisa khat kibang ahih maninah ni giat ni kua sim kul lo. A zenzenin Eden huanah ni 1000 a om zenzen leh zong ni sagih tawh a nop dan, a tawldam, a tawh an khingkham dan, nopsak dan, cidamna a vekte kibang ahih manin ni giat ni kua ciapteh, a tuam a ciapteh kul lo. Bang hanginah ei pawl inah nisimin calendar ni khat, ni nih, ni thum, kha khat, kha nih, kha thum, kal khat, kal nih, kal thum cia a banbanah a tuamtuam a ciapteh kul. Zana i nuamna le tuni-ah i dahna kibang thei lo. Tuni-ah i dahna le zing ciang i launa kibang thei lo. Nisim a i tuah kibang ngei lo ahih mana ni khat ni nih cia a tuama i ciapteh kul ahi ve. Kum pat pan kum tawp dong nisim a nuinui lel khat a dina diary a kisam hia? A kisam dia? Bang hang, nisim ama nasep pen zingthaw a nui, sun a nui, nitak a nui, a lup a nui, a mang nangawn a nui. A zingte tho leuleu. Zingsang a, sun a, nitak a, a mang nangawn a, ni thum ni tho, sun a, nitak a, zan a, nisim a an nangawn ne lo a nuinui lel khat a dina ni khat ni nih simsim a kul hia? Amah in ni 365 pen nui hi ziau. Mal khat tawh kicing ahih manin sim kul lo. A yang ei a pen sim kul. Bang hang, zan ni nui le tuni kap, zing cianga dah, thai cianga teksa heh zel. Ei a pen tua teng kilumlet ngeingai ahih manin i ciapteh loh phamawh ahi ve. Tua ahih manin Eden huanah bang hang ni sagih bek na kisim a hiam cih leh, ni sagih bek om bek bak cihna hi zenzen lo ahi. A om zahzah pen ni sagih ni tawh kibang siset ahih mana a tuama ciapteh kul lo hi ziau. Khai, ni sagih bek a kisimna thu a gen pak hi hang ei. Hih ni sagih sunga Pasian in hoih bekbek bangzah vei ci man ahi ta? Themkhat kisai kei ta kei, themkhat gen pak leng. Nisimin hoih a ci hi lo napi in, ni sagih huam sungah hoih pen sagih vei na ci man veve se mawk ahi ve. Nisimin pen na na ci khol lo napi inah, hih ni sagih sungin sagih vei a cing dinah na na ci man teitei se hi. Ei pawl pen tutung bel dawng peuhmah kei ning ci napi hanginah, a ni tum ma inah va dawng kha put teitei se hi ve. Tuni buang bel maisak mai ning ci napi hanginah, ca message mah va thuk teitei kha mawkmawk hi ve. Ei pawl mah tua i heh kal ding khawng ngak lah mate, i va tot, i va to kal ding khawng ngak lah inah ci kha teitei. Pasian leuleu in pen ni sagih a cin inah hoih cih bek sagih vei na na ci teitei se mawk hi. Tua teng pen average pen mi a dih i tuak takteh ni khatin bangtan vei? Khat vei ta ahi ve. Ni sagih bek om, ni sagih sungah hoih bekbek bangtan vei? Tua pen average in tuat kik leng, a pen mi a in tuat kik leng ni khat bangtan vei? Sagih vei hi mawk, khat vei ta ci hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua leh guai tuni inah hih inah ei bang hong phawksak? Na kici pah, Pasian tanu a kici pah, hoih i ci sam kei na kici pah. Ei pawl pen Pasian tanu tapa cih lam pen tha ngah bilbel in tua a hoih pen i sut ding ut lo mawk hi ve, mangngilh mawk hi ve. Tun Pasian tanu tapa i cih buanah hoih ci ding. Amen. Ni khat ni bang ci? Ni nih ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni, ni guk ni, a tawpna. Ci pha kik, khat, nih, thum. Hoih, hoih, ci ziahziah. Hoih mahmah. Na nisim na lifestyle hi ta hen. Amen. Na ciamteh, nisimin hoih a ci den kei nu, a ci den kei pa adinah bang a sia om nawn ding? Leiba kingkeng, Topa nang hoih teh ci teitei ahih manin ama dinga tua zah khat a lungkhamna om nawn lo hi ta. Amen. Ei pawh pen a leiba nangawn hong kisik nai lo pen lungkham khol. Nisimin hoih a ci teitei nu, a ci teitei pa a dinah lungkiat nang thanem nang peuhmah om lo vai ve. Ei pawl pen na semin cidam gegu pen. Guaino senpi maw ci lekah, hi liamliam sam ci mawkmawk. Na ci pah Kawlgam pan siang pai simin fundraise hi sam lo hi, senpi ci lel na kici. Fundraise hi, fund hong raise hi ci dan ke khat a senpi ci nuam mahmah lo. Na kici pah, siapan phone set simin antan thunget om hi zenzen kei hong ngaih man hi na kici. Ei pah siapa phone a ei ci i theihna le, ei, tuni antan thunget om hi in ci, sia kei tu zing ngap pha lo tho zo lo ci mawkmawk. A dente buffet sai a la kital sik. Tua a ngap lo pan pen buffet mah na ne veve. Ei hong cihna hi kei, i khuavengte hi na kici. Topan thu hong pia ta hen. Ka gen nopna ah, ni sagih bek a kisim nangawn zong Pasian in khatvei ta a kimkhom dinah sagih vei hoih na na ci mawk hi. Pasian kampau ahi ve tua. Amen. Piansakna thu en leng mihingte a dinah a hoih khempeuh a kipiangsak hi a, a piangsak pa mah inah bang na na ci, hoih na na ci. Hih hoih cih tawh kisai-in i ciapteh pak didei ah, hih hoih cih kammal pen a taktak mahialna kampau ahi ve. Mahialna nga Pasian a na pau ahi ve. Ci phak kik dih ni aw. Hoih cih kampau pen Pasian in mahialna nga a na zat ahi ve. Concluding remark, final notes ahi ve. Lai khat peuh i bawl takte zo taktak, laikha khat i gelh takte zo taktak i hihna a lim ah i lah kul ahi ve maw? Kong gen ding khat om lai-in ci mawk tawh i laigual tawpsak mawk leh a simten a bang hi mawk tam ci mawk ding maw? Ahi na, a bang zam khat. Tua hi man laikha khat bek, laitawng khat bek i at zonga i gen nop teng khin taktak, zo taktak i lam a kilat nanga lim i lah kul ahi ve. Tua zah ci phot ni, ka lau, ka lai sau ta. Ci khang a. Tua zah phasak phot ni, damin. Cih khat matsiat khat i bawl kul ahi ve. Tua final concluding remark a om ciang laisimten, i gualpa na a lai at a tawp taktak hi ei hong ci ding. Tua hi cianga pulpit tungah thugen siapa na a tawpna cih bekbek nga vei bang hong zang ve leh. Tawp taktak ta ding cihna hi ve. Tua bang amah i concluding remark ahi ve, nga vei bang hong zang mawk ahi ve maw. Tua pen a li vei teng pen na luksuk loh nang a deihna in, a nga veina pen a tawp taktakna cihna ahi ve. Cihnopna thu khat i gen a, ahi na, laigual khat i at ahi zongin ah, amah i a tawp taktakna full stop neng khat bek i khiat kul ahi ve. Full stop khia lo pia comma khawng khat tawh na lai tawpsak ve. Lungkham huai bek mah ding, bang gen nuam i mawk ding a comma hi pan mawk a hong ci ding mate. A tawpna a mat a ta sign khat i lah kul. Tua pen Pasian in a hoih cih kampau pen concluding remark, final notes, man taktak ta ei, full stop, period a ci ngiat ahi ve. Tua le guai, zingsang ni suah pan nitak ni tum dong nai 10 sung na sem, pawlkhatte nai 12 nangawn na sem om. Nasep zo a inn i ciah takte no bang ci zel. Hi, gim lawmlawm ing ei, US i cih sam hangin a baih kei ei. Tua teng ahi cianga, inn i ciah tua teng mah na ken, na ken pah, tua mel mahmah in, tua na mel mahmah kong et takte kithei pah na kici. Gim mel zungzung pai ve maw. Hat loh mel, ngap loh mel zungzung pai ve. Bang hang, i concluding remark pen, hui, gim ing ei. Cih tawh nisim a tawp ahih mana zing i thawhte gimsa a kitho hi ta. Pasian in nasep khatpeuh a zawh simin, ni khat, ni khat a zawh simin bangci, nuih mai-in a hoih ci hi. Nang zong khatvei beek na ni khat khuadak a en kik inla, na lupna phual panin a hoih ei Topa ci dih, na zing thawh hong nuam tuam ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Na kici, nuih mai inla hoih ci phot dih na kici. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ni khat ni bang ci? A nih veina, thum veina, li veina, nga veina, guk veina, a sagih veina. Tua pen i nisim lifestyle hi ta hen. Zingsang khatvei na na ci, nitak khatvei na na ci, nisimin na na ci. Zunkhum vei a sikhang veiten zong a dam nop luat manun zingsang khatvei, nitak khatvei zatang ne buang ahi. Na bangkua hong hoih kik ding, na nuntakna hong hoih ding, Pasian thupha tawh kidim a, nisim a lungdam kohna tawh kidim a, khanlawhna hong tun ding na deih leh zatang ne bangin kituat, zingsang hoih ci, nitak hoih ci, kha guk sungin kilamdang ding ahi. Amen. Amen. Awmna khatin zong a dam nop luat manin ah kha guk awmza ne hi, pawlkhaten kum khat nangawn ne hi. Pelh thei lo hi. En zong tunin upna zatang beek nisimin ne ding hi hang. Amen. Tuzah kong pai kik takte Topan i husan mahmah hong kilamdangsak ta hen. Halleluiah. Na bangkua sa promotion te a thuapin hong tung ta hen. Lungdamna hong tung ta hen. Kha thupha taksa thupha hong tung ta hen. Khanlawhna hong tung hen la, i tate, i zi, i pasal, i vekpi innkuan kimin khanlawhna thupha Topan hong pia ta hen. Tua dingin ah zingsang nitak zatang ne bangin ah hoih na na ci ding, Topa nang hoih teh na na ci ding. Amen. Amen. Halleluiah. Ni sagih bek a kisim nangawn pen hoih bekbek bangzah vei kici. Tua le guai, tuni tan i nuntak i khan kum ni bangzah a pha a ni na na tuat dih vo. Kum 10 a pha naupang khat leitungah a hin zawh a nuntak zawh ni bangzah pha ta? Ni 365 tawh khangsak leng bangzah hi ding? Kum 3000 le, lo, kum hi lo. Ni 3650 an a nek khin a, i kingkeng ama an nek tham zong tawm nawn lo. Hi cia bek phai kisak le i an nek kuang tawm nawn lo hi guai. Ni 3000 bang a na kin ta hai ve. I nuten leibat lo, i paten leibat lo i ci bel tua teng ahi mawk ve. Tua le guai, kum 20 a pha khat le ni bangzah nungta khin? Ei, ni 7000, ni 8000 val hi ve. Ni 8000 a pha ta hi ve maw? Tua le guai, kum 30 a pha khat le ni bangzah pha ta? Tua tan sung nang ni kei ni pen a ni 8000, a ni 10000 a kisim ahi ve. Tua sungah khatvei pen mia average in tuat leng, pen mia in tuat leng, khatvei ta i cih khak, a nisim phial ah i cih khak bang hi zen tam? Pawlkhatte maw pau nawn lo, dak khawn khawng pui dei maw, teksak khawng. Pasian in ni sagih bek a kisim pen sagih vei hoih na na ci hi. Ni 10 kisim leleh hoih mah a na ci ding. Ni 100 kisim leleh, ni 1000 kisim leleh. Tua pen tuni-a i pianthakna, Jesu honpa gumpa i sanna, i mawhmaina pen hong lakkholhna hi zen ahi ve. Sisan manpha tawh sawpsiangna na ngah khit nunga Pasian in ni 100 om a, ni 1000 a om zongah nisima hoih hong na ci ding na na hi. A nang na hoih na hoih loh thu khat, hoih hong ci ding na na hi. Aman hoih hong sa ding na hi ziau. Halleluiah. Khualama lawmte lawm ngai khat, sauvei kingai lo mahmah ahih manuna a kal lakah sial thawlsak nuam na na tam ta. Zawl thu kala banga sial thawl a cih dana a maw, na kina kisau ngaih lo mahmah ahih manuna pawlkhat tenah na zi tua ci a cih tawh, a pasal kiangah, a zi kiangah, a lawm ngaihnu kiangah na pasal ding tua ci a cih tawh. A lawmpa pen patau dek suai lo. Aman bang ci dawn? Ken hoih sa peuh lel ing ci. A kha cu ken hoih sa peuh lel ing ci. Aman hoih sa peuh lel ahih ciangah na lawmnu pen a neh tual ci leh zong aman bang ci? Ken hoih sa peuh lel ing ci. Na lawmnu pen a sam tom lua, hoih sa peuh lel. Na lawmnu pen a tal kolh lua, hoih sa peuh lel ing. Kua kuan bangbang ci aman ci bang ci dawn? Ken hoih sa peuh lel ing ci ahih man a senpi lel ahi ve. Tuni nang bangbang na ci zongin sisan manpha nong belh nak leh Pasian in nisimin ken hoih sa peuh lel ing nong ci na na hi. Tua hangah a senpipi ve, Topan minthanna tang ta hen. Tua pan hih Eden huan sung pana Pasian in intro a na lut na na hi. Ni khat ni bang ci, ni nih ni, a thum veina, a li veina, a nga veina, a guk veina, a tawpna. Tua pen Eden huanah ni 100 om a, ni 1000 a om zongah Pasian in a na repeat den kei ahi ve tua. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hoih hong sa den Topa. Topan tua minthanna, tua Topan minthanna tang ta hen. Khai leh Pasian kampau thumna sungah language of blessing, thupha piakna kampau. Bang pia e guai? Ei, thupha piakna kampau. Ei pawl le ei pawl i kampau pen bang ci dan? Hamsiat suk pah ek. Pul siu. El tu suk, el tu suk bo. El pu suk pau ci khang mat. Thal tu ko. Ei pawl siam pen tua dan ahi ve. Pasian in Eden huanah amah bek awgingin kam a pau lai-in hehna om lo, dahna om lo, kitotna, kihauna om lo. Thusia lasia om lo, thumna tauna phunna om lo, huisakna zong om lo. Bang bek om a hiam cileh dam vo, hau vo, pung vo, leitung na zo vo. Guallel peuhmah kei unla lawhcing vo, zakhang vo. Buaih sangpipi na na ngah vo a ci dan a ve a tun danin kampau leng. Leitung peuh lel lei lo na om kei un, na inn bil na lo bil teuh na na zo un, thupha sang un, daupai un, na khasum khang henla na mawtaw bil pia mengmeng zo in, cih dan thupha piakna vive nisima Pasian kampau na hi zen hi. Amen. Amen. Ei pawl pen inn lama papi a kigilosak hialtakte bang pen kum khat a khat vei ak ek, a keng kawi khat nangawn zong pia zo ngap lo pen kong vaksa pilpul ngen ci mang maw. A keng kawi khat nangawn pia zo ngap lo in a kong vaksa ci lailai. Pasian in kong piansak, kong bawlsa ci zenzen loin a bawlsate mah nisimin zutin, velin, enin, hoihsa zongzongin, nuihmai-in dam vo hong ci hi. Amen. Halleluiah. Tua man guai i nuntakna pen maw, i tapidaw nuntakna pen bang tawh kibang mawk a hiam cihleh, sun khuaphat laitaka tuikhuk dum sunga tuikhuk, hih tuikhuk tawh ah kham om tam, ngun om tam, bang om tam ci-a tuikhuk tawh mu nuam a dak sukah a en mihaipa tawh kibang i ve. Kua tawh e? Ana kul lo na kici lel. Bang hanga mihaipa ci? Tua le aman tua tuikhuk tawh ah kham a om tam, bang om tam ci-a dak sukah a et leh khua phat mahmah sun, mei nangawn kai lo, van kumpi. A tua teng tawh aman tua teng background tawh, tua tuikhuk tawh a gal et suk leh tui lah na na siang petmah. A et suk leh bang mu? Amah le amah a kimuh takte bang ci? Nui, ka naupa tui kia. Amah lah hiah hong sa mai ciang hua pen a naupa a sai ta ve. Aman pen tui tawh a naupa a kia kisa. Kisa. Ei pawl in zong Pasian pen gal et in ah ka pianthak zah kum 10 pha ta. Ka pianthak zah kum tua zah pha ta. Kei Lai Siangtho vial tua zah ka na simkhia ning. Degree thuap thum ci Pasian thu kisin a keng a sia a Lai Siangtho sang kai sam kai maw guai tua ka cih sam hangin ah. Ka gen nopna Pasian pen, Pasian thu sin, Pasian pen thei kisa. Ahi zongin ah tuattuat kei leh a Pasian pen eima mel teng a kimu peupuau kik na hi hi e. Na kici pah nang cil bangin Pasian cil zenzen kei telkhial ken na kici. Nang gitlo bangin Pasian gilo zenzen kei telkhial ken na kici. Pasian nang bang phangphang kei na telkhial ken na kici. Ei pawl hih phangphang, ei pawl hih phangphang teng ei kithei hi ciangah Pasian a hih phangphang dia tuat kei pong maw. Bang hang i suah tung pan i kim i pam i muh khempeuh a ei pan kipan a cil a phin cil vive, a hih phangphang vive, a ngawngtat vive. A tua a Pasian a na gilo mahmah ding, a na cilkhia mahmah ding en na na tuat. Na hi lo hi guai. Ama khut tawh bawla a piansakte velin dam vo, hau vo ci-a nuihmai a thupha hong pia hi zen hi. Amen. Amen. Up theih tektek ahih leh ken tua a gilo Pasian sa in ah a dik Pasian mah ka deih zaw sam kei. Na kici, a phincil pen sa in ah a cing Pasian mah deih zaw na kici. Amen. Amen. Halleluiah. Tua Topa thakin ah hong hopih in thupha hong pia ta hen. Thupha piakna kampau, language of blessing. Hih kampau sungah thupha piakna vive na na om in, dam nading, nopsak nading, cih theih nading, khansau nading, lungdam nading, kipah nading a vekpi in a kicingin om hi. Hong piaksa teng kicing khin, ahi zongin ah hong piapa lungkim zo lo, hong piak beh cihna hi. Amen. Halleluiah. Khat veivei takte guai thungen ngenten, Topa ka thunget val lua ai tam, kong nget kheng val lua ai tam, kei a huaiham lua ka hi mai tam peuh ci-in ah i kidot khak hun khawng a om kha ding ahi. Thungen ngenten thei pen hi hang. Ahi zongin ah Topa in hong bangci dawn, ka ta, kong nget nop zah nangawn, kong piak nop zah nangawn hong ngen nai kei teh a ci ahi ve. Amen. I thunget a zaten huaiham hong sa lo ta. Ei zong a huaiham ka hi mawk tam cin kisuang ta. Topa in hong dawng kik ziau, kong piak nop zah ngen nai kei uh teh hong na ci na hi. Amen. Halleluiah. Khatvei hong pia, hong piak tawh amah lunggim thei lo. Hong pia kik tantan nuam ahih manin ah thupha hong na paihna na hi. Praise the Lord. Halleluiah. Ei pawl pen khatvei i kipiaksa nangawn pen hi thei leh kisut kik nuam tantan ahi ve. Nuhmei ka piak kisik mah si nge ci peuh dok kik nuam zanzan mawk hi ve. Pasian in pen khatvei hong piak khit takteh hong pia kik nuam in ah a hun ngak zo lo a hong malep zen ahi. Kha Siangtho i cih pen hong kimalep ahi ve. Bang hong malep? A khaminpi hong pia nuam lua, hong pia nuam, hong piak sawm pan, hong piak hun ding ngak zo loin Kha Siangtho tawh hong malep hi zen ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Kha Siangtho ciang Pasian i citna taktak ahi ve. Hong pia nuam lo mahmah, hong piak hun ding ngak zo lo ahih manin ah Kha Siangtho tawh hong malep. Tua pen hih pek pan a, Eden huan pek pan in thu a na lut khin na na hi. Amen. Khai guai, na khut a sang lam hong lamto ding. Hih khut pen nasem a a gim ding bek hi zenzen lo ahi. Pasian hauhna zek khut ahi. Pasian hauhna a zek ding khut ahi. Damsak thei ding khut ahi. A khuituah ding khut ahi. Minamte thupha a pia thei ding khut ahi. A hat khut ahi. A kisap leh santuipi nangawn a khenkham thei ding ahi. Khut beng in ah Topa min kiphat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khai guai, vei thupha, tak thupha na ci dih vua leh, khat, nih, thum. Vei thupha. Ei. Zinglamte damin gen ding, tun upna tawh na na ci ding maw. Vei thupha, tak thupha na na ci, khat, nih, thum. Ci pak kik. Vei thupha. Ei, khatvei lai. Ei, na vei na tak i cih pen a gim a tawl bek dia Pasian a piansak hi lo. Vei thupha sang ding, tak thupha sang ding hong piansak hi zen ahi. Halleluiah. Nidang ciang ah khut mawl, khut hai kici nawn lo ding a, thupha sang khut hong kici ta hen. Minamte a damsak, pawlpite a khuituah, u le naute a lemtuah, natna damsak khut hong kici ta hen. Topa'n minthanna tang ta hen. Thupha piakna kampau. Guai, tuni-in ah ei innkuan sung zong hih teng lian kisin kik ziau in, tua i paupau teng khempeuh leng damlawh zo ding hi hang. I nisim nupa kikal, nu le pa le tate kikal, u le nau, u le nau kikal ah thupha kipiapia peuh leng a bang hun ah ei na na heh man nawn ding. Amen. Amen. Thupha kipiapia ding hi lel hi. Amen. Pawlkhatte in ah no thu na gen ta thupha tam lua ci, tam lo lua kisa, innkuan khawng i kikhen khamkham ve leh. Thupha tam lo lua kisa, i minam sungah i kilem thei kei ve leh. Thupha tam lo lua kisa a, a neisa a lamsate nangawn i kilumkhuk mang ve leh. Tua pen thupha pen tam lua ci thei lo ding, kipiapia ding. Amen. Na kici thupha kipiapia ding na kici. Khai guai, ken hong sin dih ning, hong ding to dih vo, ken thupha hong pia dih ning ei. Tua na dinna leitang tawh Topa'n kilemsak ta hen. Na khansauna mun hi ta hen. Na hauhna mun, na nopsakna mun hi ta hen. Innteek tanga na tenna mun hi ta hen. Inn mun lo gam Topa'n hong neihsak ta hen. Hih gam i hauhna Topa'n hong sangsak ta hen. Na za hong khang ta hen. Na muhna na ngahna khang ta hen. A zian khangin a met zong khang ta hen. Na pilna kithuah beh lai ta hen. Khut siam khe siamin Topa'n hong bawl ta hen. Sin kibang bawl kibang, nang khut ma nang khe ma zol pha deuh se ta hen. Topa'n inn hoih lo hoih hong tengsak ta hen. Nikten puan silh hoih hong silhsak ta hen. A nek tui dawn lim hong nesak zo ta hen. Na nek bangbang damna le khansauna in Topa'n hong neihsak ta hen. Mawtaw hoih hong zangsak ta hen. Mailam ah na mawtaw hawl hangin ah patauhna dipkuatna om nawn lo ding a, lampi kong zing lakah Topa'n a vantung mite sawl hong kem ta hen. Topa'n hih gam hih lei thupha hong sangsak ta hen. Khut beng in ah Topa tawh lungdam kiko ta hen. Amen. Na na tu kik vua le guai. Praise the Lord. Na tu kik vua le. Tua dan ah thupha kipia ziahziah ding hi ve. Tua pen kua pat? Pasian in na na pat ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ta hen. Piancil a lian 1 sung a huam i et tak ciangin ah Pasian kampau thu na kigen hi. Pasian bek a na pau lai-in kahna hong om lo, dahna hong om lo, thumna hong tauna hong om lo, kitotna hong om lo, kihehsuahna hong om lo, lungkiat thanemna hong om lo, kizumsak gawp in kidaisak gawp cih dan a om lo. Tua munah na khempeuh hoih hi den. Amen. Halleluiah. Na bangkuah tua Eden thupha hong ciah kik ta hen. Hoih cih limlim na bangkuah zing nisuah hi ta hen. Hoih cih limlim nitak na zan mang hi ta hen. Suna na gamtatna khempeuh min zong hoih hong sa henla, nang zong hoih a sa thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Topan thupha hong pia ta hen. Pasian bek i bangkua sungah kampau kik ta hen. Nihna, hih Piancil lian 1na sung a huam i et tak ciangin language of good, hoih cih kampau tawh kizom in ah na hoih tampi kimu hi. Bang e guai? Na hoih tampi kimu hi mawk hi. Tunin na anbuk sungah na hoih, van hoih, na inn sungah na hoih, van hoih hong kikhol ta hen. Nang vanzatte hoih phadeuh se ta hen. Mite in amau puan lei kituak thei lo, lem lo, a nang hong mawk piak nangawn hong eng kik nuam phial ta hen. Nang na silh takte kituak lianlian se ding dan hi. Korea ka om lai. Tua i gen gen te pawl guai guai a kipheng gen hi lo hi. Le tua i tuah khak ding a kigen kik ahi. Tua dan thupha Topan sangsak ta hen. Ei Korea pen sa, na sem a ki-um lo, na sangkah ki-um ahih man kici maw, sim veve maw kai ve. A gam hau mahmah, a mi zawng mahmah ci dan. Tuntung lam bang pen sat pia kinei lo ahih manin ah i lawmte sat pia lui teng khawm a, a eng tawh, a naipak tawh, full khala sat pia kizang ahi ve. Tua teng lom khawm in ah, tua teng kizang hi zen in. Puan cih khawng pen a kilei zo pak dek suai hi zenzen lo. Second hand kholna gulawng pen theih nei bilbelin nitak sima tua tengah va lut khuankhuan den kei. Tel leng ei kituahpihna na tam lua hi mai. Lawmte na deih lo a paih, a paih khiat takte en ni khat opsak phot. Pai phet a la, va lak pang hi sam lo i ciang a maw. Ni khat ni nih tak tak pai phei gengen silh la. A tua pen en i silh takte hong keng kik mawk hi. Nidang ciangin ah na puan hoih siam kicih takte bangci dawn ding? A banna tawh kisai na ci ding na kici. Amen. Nang ci tung a tun nak le hoih ta hen. Nang khut sung hong tun nak le tua vanzat hoih ta hen. Nang khut sung a kizang thei se ta hen. Himah lo maw guai, pawlkhatte pen na hoih tawh a kilem lo om maw kai ve. A tu mahmah iPhone X i ci maw bang maw lei zong kisial man nai lo, selfie nangawn zaih man nai lo, kiatsuah platform tawh kitat hiau a man kitam. Tua bansiah nang khut sungah na hoih in tenna in hong nei ta hen. Na bangkua sungah van hoih na hoih kikhol se ta hen. Halleluiah. Piancil a lian 1 sung i et tak ciangin ah na hoih tampi kimu hi. Tuate pawl tuzan in ah a vekpi in ah gen khin zo lo ding hi hang. Denih Lai Siangtho simna sungah kigen hi. Khuavak na hoih ahi khuavak thu kigen hi. Tuipi le lei kikhenna thu kigen hi. Na hoih kici hi. Mehteh mehgah kigen hi. Hoih kici hi. Kong cih simin hoih kici na na ci pahpah maw? Ni le kha le aksite thu kigen hi. Huih lak ganhing le tui sung ganhingte thu kigen hi. Gam sung ganhing, inn sung ganhingte thu kigen hi. A tawpna ciang mihing thu kigen hi. Hoih hi lel hi. Amen. Na hoih tampi tak om hi. Na hoihte a banban in ah sun ni ci leng tuni in ah pua khop kei kha ni uh teh. Pua zo kei kha ni uh teh. Amen. Tam lua na kici. Tam lua i cihna i sam ve. Halleluiah. Khuavak a hoihna thu Topan na bangkua hong tun kik ta hen. Tua bansiah khuavak na muh simin na vun na guh na taksa kipuahpha in damna in Topan hong neisak ta hen. Nizung bekin nang hong kapkhak nak le na guh natna dam ta hen. Na thagui natna dam ta hen. Nidangin ah ni a sat takte tuitu sikhang ci. Guahzu le lah buk khuh ci. Phalbi khua dam le lah thagui na ci lei luai den. Tua bansiah Topan a khua tawh kilemsak ta hen. Tuikhang nangawn pen Havilah gam i hauhna na bangkua hong puak hi zaw ta hen. Nidang na tui a khan takte ken kia mencim kici lo gam kisia tun tui hong khan takte bang ei, Havilah gam i hauhna hong puak ding ci-in na ciamteh pah. Praise the Lord. Zin a zilin zenzen le muko suang teng nang kiangah hong kisep phei dan a na na tuat pah. Amen. Halleluiah. Nang a ding na khempeuh hoih den ta hen. Eden huan pen na khempeuh a hoihna, na hoih tampi a na omna na hi gige. A bang dong hoih hiam cih a mi nangawn hoih hi zen veu. Nute na khut hong lamto. Tuni a kilamto hih khut le ban nuai pan hong khangkhia i taneute. A mel uh zong hoih henla, kiphuah pha deuh se henla, a thau zong cing ta hen. Cidamin khansan zong pil deuh se ta hen. Hih khut le ban lim nuai pan hong khangkhia tanu tapate tai tai kul se lo a, amau le mau thu hoih na hoih a ngaihsun tawm thei ngiat. Tua dingin Pasian zahtakna kha tawh kidim ngiat ta uh hen. Halleluiah. Kai pa kici peuh na khut hong lamto. Tunin i zi ta a ding na hoih tampi tak a lamsak khut hi ta hen. Inn hoih lo hoih a lei zo khut hi ta hen. Van hoih na hoih a kaikhawm zo khut hi ta hen. Khangnote, nungak tangvalte, naupangte hong lamto. Tunin a kilamto hih khut in na sia van siate khoih khoih tok tok a, an sia tui sia a lawnglawng hi lo, na hoih bekbek tawh a kilem khut hi ta hen. Mai le mun hih khutte khut mazol khe mazol kici henla, na sin uh kibang, na sep uh kibang, na service uh kibang napi in hih khut pana a kisem peuhpeuh mite in, customer ten pakta deuh se ta hen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Na hoih tampi om hi zen hi. Na bangkua mailam ding hih pah na kici. Amen. Belap sia bek kaikhawm nawn lo na kici. Lamgei ah pan kaisa bel sia bek kaikhawm nawn lo na kici. Mi sabuai khetansa khawng deihgawh nawn lo na kici. Korea ka tun tung lai kei zong a tua ci e. Computer kisia pai leh lah tawm. TV sia nangawn ka nupa uh a zawng lutlut kihong thei lo. Paih kik ni takte municipal te pen a khawn piak kul liau ko liau tuak. Khatvei bizu ka na kipai ka tuah uh leh inn lawi na nak tam kha lo mahmah, ka inn dim vua inn lawi kilawh. Tua ban siah na inn sungah van hoih na hoih bek kikhol ta hen. Cidamna kikhol ta hen. Lungdamna le nopsakna nuihna via kikhol ta hen. Hehna, dahna, thangpaihna, kitotna, kiselnate thengin beimang lel ta hen. Eden huan i cih pen na hoih kikholhna mun. Hoih tuate a detail in gen nawn dah ni inah thumna en to leng. Hih Piancil a lian 1na sunga Piancil hun lai-a thuhoih thupha tampi tak kigen in tuate lakah a thumna bang thu kimu a hiam cihleh a hoih penpen khat i thu na kigen hi. Na hoih tampi omin tuate lakah a hoih penpen khat i thu kigen hi. Khat a guai a hoih penpen khat i thu kigen hi. Kua hi i ci a leh, kua hi i ci a leh, inn lamah singtang vak khat a tung ta le singtang vak ten guai no khua sungah tu laitak nungak kua a hoih mel hoih a kici a kigen a leh dawng kik sam. Tutung thugen, tuhun thugen pen khut tung lum leh bang zing ni nitak kibang lo kikhel kei hi kei leh kei hong kici hi ven ci sam ahi ve. Kei hong kici hi ci sam. Ka sang ua, ka sang ua santeuh pen lai siam lo mahmah. Lai phi simin a nihna ta ngah ci mah maw. Tua pen ci thi dei ciangah a sanggamte khat in a zadah luat ta. Tua a nihna ngah nan cih cih a khuapihte khat in a nihna ta ngah nan ci maw. A khat a nihna pa tua zah siam, a khatna pa zong siam ngel ve kua hi a. Kei kei ve. Ama gen nuam lo ca in a nihna pen in thu lutsak phot sem a. A kei kei ve ci. Kai kua Eden huan sungah na hoih tampi na om in tua la a hoih penpen khat i thu kigen kua hi ni um a. Na kici a kei kei ve na kici. Topan tua ding a thupha hong pia ta hen. Na kici pheupheu lel. Amen. Bang hang a min hong hoihsak hoih hong sak lo, na vengte hoih hong sak, hong hoihsak hoih hong sak lo, hong pahtak pahtak lo thu kigen lo in a hong bawlpa hoihsak thu kigen ahi ve. Amen. Na ci pah na vengte mit hahsa in a Topa mit hah um zaw na kici. Ei pawl pen pulpit tungah teci pan nangawn pen mipite mit hah kigen phot. A mipite mit hah a man phat kei le i khuk lingin kigen ngam nawn lo. Na ci pah mipite mit hah sang in a Topa mit hah um zaw na kici. Halleluiah. Khualam a pil hi ci leng lah kisam e. A kisam hi ci leng lah tei mahmah bilbel khat om e maw. A tua le ni khat khuasung kongzing lak a vak le inn khat ah a hawh le melthei a hawh le a hawhna inntekte an kuang nana um lian an nana le lian tua tua kha cihciah. Tua la inntekten zong a sam takpi ai tam ai kei le a kilawmsakna a a sam ai tam bel thei sam lo maw. hong um phei pah uh, ci, khat vei ci. Ci bang. Nih vei ci a cih takteh, na mit hauh man kei, ci mahmah. Mite mit hah sa in a Topa mit hah um zaw na kici pah kik. Halleluiah. Halleluiah. Ei pen maw guai, a kisai kei lo a Pasian in mit hah nangawn en man lo, ngaihsun man lo a, i kim i pam teng in mit hah teng tawh nungta zen hi ve. Tua teng ei ve i gentheihna, i gimna. Amen. Topa mit hah en lecin nang a hoih pen na hi ve. Amen. Amen. Khai guai, Eden huan sungah a hoih tampi takte lakah a hoih penpen khat i thu kigen kua e? Ei le ei hong kidong le hoih i kisak loh ni zong om zen ahi ve maw ei zong. Tua ciang mi gensia vanglakte pen maw na ngaingai le ca tawm le ta amah le amah hong kigensia mah hi zen ahi ve. Tua ciang guai, mi gensia se cihte pen lungsim dam lote in maw zato puang mengmeng ding ahi ve. Amah le amah hoih kisa tuan lo lel ahi ve. Tuate na na maisak lel na ci. Na ci. Nang hong gengente na maisak lel, amah hoih kisa tuan kei na kici. Tuate guai, a mi mit hah peuh ei kisak kisak lo hi lo zaw ne. Topa mit hah pen en ding hi ve. Amah pen a bawlpa ahih man, aman a bawl peuhpeuh hoihsa hi lel hi. Praise the Lord. I bangkua sungah nau hong suak ta. Nuam maw, nuam lo? Nuam lua, nuinui hi mai. Facebook nangawn ah ten. YouTube ah ten. Viber message tawh puak. Nau nei ta. Nuam maw, nuam lo? Nuam lua kisa, nuinui. A nau ve leh nuam maw, nuam lo? Kah kipan. A nau kapkap, ei nuinui. Leitung i ci pen tuai vong, ei nui a tak a kapkap na hi mawk in ah. A tua leh nuam lo mahmah i ciang a, i khuapihte, i vengte, i sanggamte zong nau ngen sam e maw, i Zo ngeina pen hoih ka sak tua, nau mai en kici sen maw, nau mai en a hong pai ngeingai uh. Hong pai masa san inn lamah pen tuibuk thei khang kipuak ahi ve. Oh, nang a nunah tuibuk na muam lo sal in cei. Tuibuk. Aktui ci khang kipuak ahi maw, khualam khawng bangah maw, aktui. A tui lian kong top phei ei. Khat khit khat, na nau i nau hong pai ta. Hong pai masa pen i nau hong velvel in, nui a tal puk sia hong ci. Hong ciahsan. A nihna teng pai leuleu en in, nui a kual sun ei a keng kual sia hong ci. A dena pen in a tal puk ci, tun a keng kual ci. A dente tawm vei ka takte inn vengte a thumna hong pai le, inn kuang thumna hong pai le, hong en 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 a bang ci. Nui a mit oi leh la. A mit zong la hong cihsak lai, a tal zong la ci tai, tun a keng zong la ci. Tun innkuan linate hong pai. Bang ci leuleu? A neh tual si. Tua taktakte guai, tua pen nuam nading pawl ahi a, heh nading pawl ahi a. Hong pai kik ta peuh hen o ci i dawn nang. A nu a zong a bang ci a, a khuk a kituak kei ve leh ci sawm ta. Kigingsa om. Nuam nading ahi a, heh nading ahi a. A hiang a na nuam gige khat om ahi ve. Hi mah lo maw guai, nang talpuk sun lo in na vengte i talkolhpi sun le nak dah dih ve cin. Na kici a heh nang hi lo, nuam nang na kici. A nang kekual sun kei hen la, i khuakhungte i kengtang zeza na na sun le. Hih bel maw bang ci a hia ci. Buai kivat hi tai ve tua pin. Tua a nang kengkual a sut teng pen nuam nading ahi zaw ve tua. True copy cihna hi ve. Amen. Tua hi ciangah a kengkual a kici tektek a nuam khat na na um. A pasun, a pasun, a na nuam khat a um ahi ve. Guai, i tate mah hoih pen mai ve om a de guai. Tua hong sunna pen mai ve hoih i sak. Nupite bang e guai. Mi tate cianga a zun a nam tawh, a zun a khol nam tawh. Ei tate i zun nam pen namtui zen ahi ve. Ei tate zun tehteh ta le namtui lo. Cinglalphuan bang kaikai namtui lo. Ei ate pen namtui. Mi ate pen namsia mahmah sei ahi ve. Tua pen nupi kimin tua dan a ngaihsun zen uh ahi ve. Amau a teng namtui lel sa. Sawp kul zong sa se lo, namtui sa lo amau. Ei amah a na hoih pen ahi ve guai. Amen. Tua dan mah feeling Pasian a na nei ahi ve. Amah hong bawl ahih mana dawimangpa na a tua ci lo mah na tut. Pasian na tua pam na zawpa pen tua ci, na pite zu pen tua ci zulzul. Na tua pen tua ci a cihna teng mah Topan A kei hong sut a ina mel kihei lo a na ci ahi ve. Amen. True copy khong a na cici dan ahi ve. Amen. Halleluiah. Na kici. Sun khuavan limlang sung kiadet kul nawn lo, Topan hoih hong sa peuh na kici. Vak ding kithawi pipi nai khat khat limlang mai tut kul nawn lo na kici. Amen. Samhiat suk huih hut suk man hi lel, Topan hoih hong sa. Amen na kici. Samhiat suk huih hut suk man hi lel na kici. Topan thupha hong pia ta hen. Khat a guai, den i simsa hi Piancil a lian 1, a neu 26 le 28. A hoih penpen pa, a hoih penpen nute thu themkhat en nuam hang hi. Piancil a lian 1 neu 26, 28 khat vei en pakik dih nei le. Khat le ci ni le khat nih thum. Tua ciangin Pasian in eima lim eima khat le aina eima lim eima mel hong sun in aina bangin ei sun ding ci. A ban na sim lai vua le. Tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung le leitunga a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni a ci hi. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin ahi na. Bangin i cih leh ama mel sunin, sunin bangin i cih. Kibang maw kibang lo? Kibang maw kibang lo? Synonym ahi ve hi pen. Synonym, ကြောင်းတူသံကွဲ synonym. A cihnop kibang, a kammal lawh kibang lo bek. Hih kammal a banah, a nuai na na zang lai simsuak dih nei le. Pasian lim bangin na na ci mate. Thum vei na na zang ahi na, synonym maw. Kammal a khiatna kibang thum vei na na zang hi. Tua leh khangnote, mel sunin, sunin, kibangin i cih kampau pen mathematics symbol, tenzia tinggeda, mathematics symbol in translate ni, khia ni ci leng, plus maw, minus maw, multiplication hi ding maw, bang hi ding? Sunin bangin cih kammal pen ahi na, mathematics symbol. Thei ang maw? Mathematics symbol i cih ciangin a plus, minus ahi na. Khansakna, nekna cih a tuamtuam maw mai ve maw? Hi teng lak, hi ba, hi tampi takte lak hi sunin bangin, bangin i cih pen tua mathematics symbol ah translate hih ni ci leng bang hi ding? Bang hi ding? Wa, wa na ci mawk tua ken tel lo kei ve guai. Wa, ci mang. Bang ei? Equation ahi ve hi pen. Ahi na equation ahi ve. Ahi na le guai. Tua le guai equation i a khiatna bang? Kikim kibang. A zenzen in guai, equation i cih tak ciang a khat lamah khat, khat om leh a lang lamah bangzah om ding? Khat mah om kul. I neu lai, i naute sang kah ma deuh nun, moh lei nang ci, ma tangtang khat. Tua leh pia nga tang leh pia 10 tang, tang thum hong pia. Ma tangtang khat, a khat pen pia nga tang leh pia 10 tang. A kimin hawm vo hong ci ziau. Ei pen a tensia mathematics na na sin sam hi cianga thei pai ve maw? Nau, nang nau zaw neite nih tak la hu ken khat la ni ngei. Ama tang pen en lai in amah pen, amah a tangtang nih pen pia ziau. Nang tamzaw hi maw nih tak ci. Sangkah lo i nau pen nuam lo, ka u in tamzaw hong pia ci, aman nih tak ngah hi ven. En pen ama tang a tawmzaw pen lai ve. Tua pen equation, tua pen equal to i ci thei dia? Hi thei lo ei vi. Ei a pen vompi sa hawm i cih dan hi pahpah. En bak 10 i gaih khit takte amah a kang puat teng pen hau a kikim i hawm ci mang. Na kici a tua hang ai ve ankuang ge, ankuang nang gei kawm a tun nop lo na kici pah. Topa thupha pia ta hen. Kha leh equation, equal to equation i tak ciangin ah, ahi lamah nga om leh kha lamah bangzah? Gentehna in ah a cia, Hua lamah pi 5 a golom le hiam ai leh pi 5 mah golom kul. A tun hi teng mah pi 10 a san a hi lam zong. Ahi lamah inn dawl nga om leh khat lamah zong dawl nga. Tua leh huai naupang tuat in na na tuat dih vo. Pasian in ama mel tawh kibangin kisunin a na bawl ahi, kikim ciltalin a na bawl ahih manin Pasian in mihing a bawl laitakin ah bawk thum bang a na suang hi ding, kheptheng bawk thum bang hi ding. Adam Eve le bawk bangzah suangsa hong piang. Bawk thum suangsa hong piang hi mawk ahi ve. Tua bawk thum koi pan a ngah? Pasian ama mel sun a bawl ahih manin, equation a na piak ahih manin ah Pasian in ah mi a suah lim a a piak pah hi ve. Mangkang hun lai-a i Kawlgam Mangkang tanuk lai, i khamtung a Mangkang paltan a sem, galkap a sem khat khuanciah nuam lua, leave tawh maw. Tua leh a pu in pen a Mangkang a kheptheng pan san khat na na pia, san khat tawh cia. Tua leh kha khat bek a kipia pen kha thum tak tam dipdep maw. A kha thum khit takte tung thalthal. A pu pen heh sim giugiau. Tua leh zingsang zum hong report a hong pai leh a san pen khat na kibehlap in san nih hong suang ta lailai. Kheptheng pa pen a heh suak mahmah in a san nih a suan takte a hehna tha pen a nuih suak, a nuih za hi ta. A nang kha khat bek khuan hong kipia, kha thum hong sawt ban a tun, kei na pai lai-in kei kong piak san khat hi a tun, san dang khat koi pan nong behlap a ci leh, hi lo kheptheng, hih a nuai-a pen nang nong piak, a tungah pen ka zi hong piak ci. Inn lam pan a zi khat belh tawmsak dan ahi ve. A zi piak mawngmawng tawh kingah dia? Kingah lo. I zi piak mawngmawng tawh kingah ta, kingah mate. Boss, zingciang na papi teuh maw, ta the na na ci pah ding na, ta the mah suang pah ding i ziau. Ai na. Khai. Pasian in Adam a bawl lai-in Pasian pen siavuan bang hi zenzen leh, doctor, medical doctor, physician bang hi zenzen leh, a bawl Adam pen bang siavuan mah hi pah hi ve. A zanin mihing a bawl Pasian in engineer bang hi zenzen leh, a bawl mihing pen hong pian limlimin engineer hi pah. Hong si peuh guai, i ciapteh theih ding i deihna, i cin ding i deihna in ah, Pasian bawk khat, kei, ahi kul ahi ve. Tua pen equation a khiatna hi maw. Khat le ci lai ding, Pasian bawk nih, kei. No hong dawng ding e, Pasian bawk nih, Pasian bak khat, Pasian engineer, Pasian boss, Pasian pen siavuan. A dang bang om lai? Pasian vuandok, Pasian menzi. Ei, menzi tu dan na na tu pah ding na ve vuan a kici. Menzi tu dan na na tu ding. Ai kheukhau tu lo ding. Ai kheukhau nong tut tak uh teh san zong a nei lo tawh kibang na ve vua. Hell khuk sunga deubuk sat tawh kibang na ve vua. Tun pen a bawk thum dana hong tu ding na ve vua. Amen. Topan thupha pia ta hen. Khai le bangin sunin cih ciangin a kikim sinsen cihna men Pasian sit nei lo hi. Ei pawh pen guai, unau lam i khen nangawn pen sit bawla kikhen hi hang. Tua pen mihing pianzia ahih man kimawhsak thei om lo hi. Ahi zongin ah Pasian in Adam lam a khen lai-in a kikim sinsen a na piak ahi ve. Aman khat a lak leh Adam zong khat, aman nih a lak leh Adam zong nih. Halleluiah. Halleluiah. Sit nei lo pan minthanna tang ta hen. Tua pen singlamteh tawh sit nei lo a, a tapa sisan om khempeuh hong buak ding inn suang lutna hi zen ahi ve. Praise the Lord. Tuni dong ei tawh sit nei lo ahih lam hong lahna hi zen ahi. Piancil lai-a sit nei lo, tun hong sit bawl cih bang dan hi lo. Tun zong sit nei lo a hong pia Pasian. Hong piak sawm lai man Kha Siangtho nangawn hong malep, hong piak ding kal a ngaklah Pasian ahi. Nang zong thupha na ngah ding kal ngaklah, nang ngaklah sa-in ah Pasian hong piak nop kal, Pasian ngaklahna nasia zaw lai ahi. Pasian in ngaklah zaw lai ahi. Halleluiah. Thu ngen tangtang lel lungkia lo, nang deih sa-in ah Pasian hong piak nop tam zaw lai ahi. Praise the Lord. Topan minthanna tang ta hen. Kha le guai tun a neu 26 khat vei sim pha kik leng dih hang hi. Tua ciangin Pasian in ci, sim ni leh. Bang neisak ding e? Bang nei ding e guai? Tunin leitungah mihingte gam khat le gam khat i kituh niloh bang a uk nuam a kituh hi lel ve leh. Innkuan sung nangawnah zong e tua suaktung penpen uk nuam pah malam ahi ve maw? Hi lo hia le. A suaktung nangawn zong uk nuam pah, a pa uk nuam, a nu uk nuam ahi ve. Leitung mihingte i buai pen ukna a uk ding a kituh hi ve. Ei milak diakdiak pawlpi sung khawng a tamzaw i gam mahmah i damlohna pen a uk nuam a kituh hi zen hi ve. Gam khat le gam khat i kilem loh zong uk nuam a kituh hi ziang. Company khat le company khat a kidem ni lo uh zong a uk nuam a kituhna hi ziau. A thunei nuam a kituhna na hi. A zin ute naute, uk theihna thuneihna i cih pen a nei pan hong piak ciang bek a kinei thei pan ahi. A nei pan a piakte bekin a piak tan a uk thei pan ahi. Halleluiah. Tun Pasian in a bawl mipa pen bang pia? Ukna za pia. Na khut na na en kik. Khut mawl, khut hai na ci kha ding ahi. Bangmah nei lo, leiba bek a thalawh khut na ci khial kha ding ahi. A taktak hih khut pen Pasian in a bawl lai-in na na velin khut hongsakin ukna nei in ci-in ah ukza a na piak khut ahi. Hih khut sa tua ukza hong ciah kik ta hen. Halleluiah. Hih khut zanin kam na pau nak leh theikung in za in gonggaw hen. Hih khut zanin kam na pau nak leh santuipi in thei henla kikhen kham ta hen. Hih khut zanin na hopih nak leh tua ban guntui luang lai Jordan nangawn dinkhawlin bang a hei ka hih ding, bang a hiam ka hih ding cin hong lehdot kik phial ta hen. Ukna nei dia Pasian in a na zut ahi, a na vel thupha na piak ahi. Halleluiah. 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 Topan minthanna tang ta hen. Tua pen ukna nei ding ci, bangteng uk ding ci. Hih teng munah ram maw, gamkuam thum na na gen hi. Nepe gamkuampi thum uk ding a na ci ahi ve. A uk nading gamkuampi khat pen bang? Tuipi ngasa ci-in ah tui uk, tuipi uk ding ci hi. Tui gam uk ding. Amen. Bang ei? Halleluiah. Guai, tuma kum 50, kum 60 lai kha tam maw? Tua laitakin ah Pasian mizat mahmah Pat Robertson a kici, hih America gam a Pasian mizat mahmah evangelist minthang mahmah khat om in ah, ama ki-apna pen bang hiam cih leh radio station pi, TV station pi khat lam dingin ah tua pan a 24 hours streaming a thuhilhna, lasakna, praise and worship la hong dingin ah lungkham lungging a om khat pen na na hong ding, na na ngai ding. Tua pen ama ki-apna. Tua zui a Pasian thupha pia in ah deih phatak a radio station pi lam. Hoi California hiam khat bang te a mun lian tel kei ngei. No a gam mi neute no na kan zaw vo ci dan in ah. Lawmte David le Goliath thu kigen in a David min mangngilh pah tua naupang no pen e, a no a min na thei zaw ci a cih dan khat a. Naupang na lo dian khat kilai in a cih dan a. In ah California hi zaw meng, Virginia hi zaw tel kei ngei. Tua bel nung et kik ding hi cin. A tua le tua laitak lian a tua tuihual thoba tornado, tornado mahmah te guai hih lam a pen tornado pi. Radio station pan a kigen ziahziah ta. A sawt lo a tua beach lam maw, tua lam hong tung ding. Na kihem un ci, mi tampi tak a kihem ziahziah hi ta. Tua hong tung mawk leh pen zan mah a tua Christian radio station a lam pen vekpi a siamang ding hi ta. Bem kikeng suak ding hi ta. Tua laitak thu a ngen nge leh Topan hopih. Ka ta aw, bang hiam na kha kunkun? Hih tuihual thamtham hopih in ci maw? Amah zong khamuang zo lo. A bang ci Topa ci, hopih in ci. Tua ahih mawk leh ci amah zong hong tho to. Khosang tung khat a ding. Tua tuipi lam en leh pen meivompi maw? Hong kizialzial a sawt lo a, ahi lam hong tung ding hi ta. Kawk, tua guahzupi lak pan kawk. Huihsia aw, i Topa Jesu Khazih min tawh kong hopih hi. Pasian minthan nading hih teng munah radio station a kilam zawh sawt nai lo. Nang hong pai mawk lecin hih Pasian minthang lo ding kisia ding. Tua ahih manin a tu tanin hong pai kei ta, kileh kik phot in, nong paina lamdungah pai kik in, a cih zawh a sawt lo. Sun mah a kumpi radio station pana thu hong kitangko, information hong kipia. Dena huihsiapi teng hong paina lam nungzui in tuipi lamah kileh kik hi ci. Amen. Tua ban Sia Huih Sia nangawnin zong na hopih leh hong za ta hen. Gen ni ci leng tuni tan ka Pasian nasepna kum 30 val sungah huih le guah sap nai zongin, nolhkik nai zongin ah, giat vei sang a tawm zaw lo Topan, sorry, guk vei sang a tawm zaw lo hong musak hi. Amen. Halleluiah. Na khut na na vel kik in. Khut sia khut hai na na ci ken. Pasian in a bawlsa khut, a na vel khut, a vel lai-in ukna nei in ci-in a na hopih ahi. Amen. Hih khut zangkhial lo ding hi hang. A kisap leh huih nangawn a dal thei ding khut ahih manin, nupite bang, tate kiuhkiuh nan zang nawn lo na kici. Papite zuthawl tawitawi nan zang nawn lo na kici. Khangnote game bekbek mek nan kizang, zang nawn lo na kici. Beh game bekbek zat nangin i khut pa mai ukna za a nei khut hi zen ahi ve. Nang a dang uk lo-in game bek uk sawm. Topan thupha pia ta hen. Haha na kici ve uh teh. Haha na kici ve uh teh. Tui gam uk ding ci. A ban zomah bang e guah i uk ding? Tui gam khit ciang a bang uk ding? Huih gam uk ding. Halleluiah. Na phone-te hong lamto, na phone-te hong lamto, phone, na phone lamto. Nidangin ah hih phone a gin simin leiba sik na vive ahi. Nidangin hih phone na hong gin simin totna, tawnna, kona, hehna, thangpaihna vive a kei inn lam pan tua in hong nusia ei, dahna thu vive hi thei kha ding ahi. A zan tua ban sia hih phone kantana hong lut huih khin nang adin dam thu hong puak ta hen. Promotion ngah cei cih lungdamna thu hong puak ta hen. Lai hong cei, buaih ngah cei hong kici ta hen. Hih phone kantana hong lut huih Jesu Khazih min tawh thupha pian i siansuah hi. Tua ban sia hih phone gin simin lawptakin na na ngai inla, Praise the Lord ci tawh na na dawn tuah in. Zakhanna thu hong hi ding ahi. Lungdamna thu hong hi ding ahi. Nasep hoih thu hong hi ding ahi. Company tathei tenah nang Mister tua na hiam, ko kiangah hong sem in bangzah deih cih hong lehdot kikna thu hi ta hen. Halleluiah. Huih uk ding hi zen ahi ve. Amen. Huih uk ding hi zen ahi ve. Huih gam. A gam thumna pen bang? Leitunga a bokvak ci ahih maninah leigam zong uk ding. Amen. Halleluiah. Tua ban sia address laihlaih se kul loin na ten nop penpenna ah teng peuh na kici. Na ten nop penpenna ah teng na kici. US ah a ut takpi na hih leh teng lel, Topan khansau cidamna hong pia ta hen. Kawlgam na ut leh zong teng lel, Kawlgam ah zong Topan thupha hong pia ta hen. Na ut leh Africa gam tawngah na na teng lel, nang na tenna leh tua munah thupha tuisam phul ta hen. Nang na om nak leh gamkeu gamgua tak nangawn ah zong highway kihong ta hen. Halleluiah. Nang pen leigam uk ding na hih manin na leigam thupha na piak ding ahi ve. Tua na tenna veng pen apkai gawp kinusia ta, nang na tun khit pan kipan nasep khawng hoih se henla kipuahpha se ta hen. Na tenna na khua in thupha sanlawh ta hen. Nang na om manin na state in thupha sanlawh ta hen. Tua na veng mahmah zong kilamdang tuam ta hen. Khut bengin a Topa tawh lungdam ko khawm ding hiang. Halleluiah, halleluiah. Tua bang dan ukna thupha, huih gam, tui gam, leigam ukna thupha pen kua tungah kipia? Kua tungah kipia? Tua a kei pen bang? Pasian tawh a kisun pa hi kul ahi. Gen pha kik nuam hang e guai. Tui gam uk theihna, huih gam uk theihna le leigam khempeuh uk theihna pen kua tungah kipia hiam cih leh Pasian mel a sun pa kipia hi. Tua guai tuni-in ah i zon masak ding bang i nuntakna ah, khan khat i nuntak sungah no en bang zong masa, ahih kei leh i zon masak ding bang ahi mah ve guai. Sum zongin mi tamtak gammang uh hi. Pilna zongin pil lua kisa, pil lua kisa in thunget nangawn kisa masa nawn lo. Pasian nangawn om kei mah inteh a ci a gammang pawlkhat zong om hi. Za let ding ut lua in za lian tektek, lungkham kiguan tektek a gammang pawlkhat om hi. Pawlkhatte ahih leh gammang tektek lak pan a gina lo pen gualnopna suah gammangin thamcip uh hi. Ahi zongin tuni-in en gamman lawh zezen a tuate a zong ding hi lo a, Pasian tawh mel a kisun nuntakna hi i zon kik ding. Eden thupha i cih pen bang? Pasian tawh mel kisutna gam pen a kigen ahi ve. Halleluiah. Khangnote tuni-in ah i zon masak ding bang, i sangkah tawp ding ci lo, i sum bawl tawp ding ci lo. Ahi zongin ah sum i zon kawmin i zon masak pen Pasian tawh kisutna pen ahi i zon masak ding. Tua hileh i nasepna hong lawhcing dingin thupha hong khang ding na hi. Amen. Sum tawh gam mang om, pilna tawh gam mang om, min le za tawh gam mang om. Ei i hih leh Pasian mel sun, tua pen lunggulh a a zong dingte hi. Amen. Tua in nute pate i tate i hilh masak penpen ding bang, aw, ei sih khit nungah i tate in buk sia khat, inn sia, lo sia khat bek nei hen ci-in ah ei mite diakdiak inn le lo gam kipia nuam in inn le lo zonsak hi hang. Ahi zongin Jesu hong ngah kei vang lak le uh, tua inn le lo i deih luatna in i tate biakinn tunpih zo lo, paipih nawn lo. Tua kal ah i tate gammang. Ei nungah thalawhsa nangawn ne ngam lo a, i lei i inn pen phel thum phel li a a na hawm mang ding uh, zubung samun peuh a na suak ding ahihna mel thei lo hi. Tua mah in ah Pasian tawh mel kisun nuntakna i pattah ding ahi. Jesu tawh hong kisun peuh le uh, a kisap leh nu kham in deih maw, ngun in deih maw ci-a hong lehdot kik zaw ding uh ahi. Praise the Lord. En pen a innpi piak sawm hang a, a inn lampa Jesu phawk kha lo hi hang. Tunin Jesu pia masa ding. Amaute nuntakna, i tate nuntakna Jesu hong sun toto peuh le ei lungkham om lo ahi. Lungnopna hong leh piak kik ding, khut beng ah Topa kipahtawi ta hen. Tua leh tunin Eden huan a om Adam in a nisim nuntakna a zon ding bang, Pasian tawh mel kisutna pen ahi a zon ding. Amen. Tua pen a nuntakpih ding ahi ve. Praise the Lord. Hallelujah. Tua pen tuni i tapidaw nuntak, i tapidaw nuntak hong i et khalh kholhsakna hi. Tua dingin ah Topan tuzan hong hopih in thupha hong pia kim ciat ta hen. Kha le guai, tua zah ci ni in ah, hih i gen sungah dot kik nop ahi zongin, kup kik pak nop a om zenzen leh hun tom lan in, tua khit tak ciangin thungetna hun khat deih hang. I vekpi in ah ki-ap khawm ding hi hang. I tutna mun tekah a lem peuhpeuh maw, a lem lo, dammawhna a lem lote phamawh lo, a lem peuhpeuh tusuk ding in ah, i tutna lamah lehngat ding in ah, khuk ding in ah, Topa aw, tuni ka nuntakna ka zon masak ding ka phawk hi. Kong zon khak masak loh hong maisak in. Ka tate ka it luat manin leitung na zong kha ing. Ahi zongin ah tuni ka tate ading Jesu kong zong hi ci ding. Khangnote zong Topa aw, pilna ka zon kawmin nang ahi kong deih zawk ci teitei se ding hi hang. Thu ngen khawm ding hi hang. Tua mah deuh in ah guai, dot nop ahi zongin kup nop a om zenzen, thep khat hun tom khat hong pak dih ni leh. Comment piak nop ahi zongin ah. Om dia guai. Tua pen Eden thupha kisin kik nading kal masa ahi. Hoih cih tawh a kisin kik ding hi. Amen. Pasian mel suna hoihna pen i kisin masak ding. Zing ciangin ah kal nihna gen ding hi hang. Halleluiah. Tua leh guai, pawlpi sungah leh guai, thuzaksak ding hi, siapa hun tom khat i pia pak dia. Aw, hi maw. Tua leh guai, i thukim tek leh ci ni ei. I thukim tek hiam bo leh. A lem thei teng maw. Lem lote lah phamawh lo. A na hi lo mah ta. Tu khuk din suk in ah, i tutna lamah lehngat kik in ah, i tutna tawh i khut ngah ngiat in ah, i lungkim tan thu ngen dih ni ei. Halleluiah. Khai guai, thu ngen khawm ni leh. Halleluiah, halleluiah. Oh, ramakai shiri bikanda ramakai shiri bikatara pa pa pa. Khai guai, ei lungkim khawm tan thu ngen khawm ni leh, i gei a te ngak dah ni in maw. I gei a te leh ei mailam kisai zenzen lo ding a, i mailam ei khut sungah om hi. I mailam ukte hi hang. Tuni in ah i mailam bangci uk ding, bangci makaih ding, i mailam bangci zun ding. Topa aw, ka zon masak ding ka thei hi. Hih khut hih khete thupha hong pia in. Ka zon ding bang hi cih ka tel hi. A beisa in ah Topa aw, kong zon khak loh, a beisa in hun kong piak khak lohte hong theisiam in. Tuzan kong ki-ap hi ci-in ah thu ngen khawm ding hi hang. A zenzen eite lakah Jesu Khazih gupkhiatna a beisa in tel thei nai loin tua Jesu Honpa le Gumpa in mipi mai, Pasian mai pulak ngei nai lo, a sang thei nai lo i om zenzen zong tuzan tua Jesu Honpa Gumpa in na na sang unla, na kam in na na pulak in, Topa aw, tuzan hih mipi mai-ah ka Honpa ka Topa na hi, nang bek mah ka nuntakna kong deih masak pen kong teel ahi ci ding hi hang. Na na ci un. A piangthak khinsa, Jesu Honpa Gumpa in a nei khinsa ten zong a beisa a piangthak pipi hi napi hangin ah zon ding, zon masak ding na nun kha in, a nunung ding teng masak kha ahih manin i nuntakna hin gim hi hang. Tuzan i zon masak ding thei i hih leh a thakin ah ki-ap in ah Topa kiang thu ngen khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. O ramakashiri bikanala makashi. Thu ngen ni guai, halleluiah, halleluiah. Topa tu in na mite ki-apna hong dawng in. Na mite thungetna hong dawng in Topa, na mite lunggulhna hong thei in. Zon masak ding na hih lamte Topa ka phawk kim tek uh hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. O singlamteh lam khat vei na na nga kik un, singlamteh na vel un. I zon masak ding Pasian in hong zon kikna mun ahi. Hong zong masa den Pasian tuzan Topa ken zong zon masakin kong nei ding ahi ci ding hi hang. Singlamteh na na vel un, sisan manpha na na vel kik un. A lutunga linglukhute na na vel un. A khut a khe liammate, a pangpi liammate na na vel un. Topa i zon masak ding a kilawm Pasian in ei hong zonna hi. I innkuan hong zon kikna, i tate hong zon kikna hi. Topa tuni-in ah hong zong masa ka Pasian, ken zong nang zon masa in kong nei ding ahi ci-in ah thu ngen khawm ding hi hang. Thu na na ngen un, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Halleluiah. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicingna pi. Tatsa lo kei nong hopih. Tatsa lo kei nong hopih hi. Yes, yes, ka sapna, ka sap. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw khum hi. Ka nunna tha, ka nunna tha. Ka nunna tha nong dim kik se. Sin nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong. Piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a ding. A hoih lam nong heisak, a hoih lam nong heisak ci ciacia. A hoih lam vive na na ci. Halleluiah. Itna lian pen hong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong bia. Khatvei lo, lo na kicing napi. Ka nai-ah nong ompih den hi. Ka puk ciangin na khut tawh nong phong to hi. Nong itna ang sungah nong pom ciang ka launa teng bei. Sin nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong. Piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen hong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong bia. Na sisan malkhat kicing napi-in. Praise the Lord. Sin nei lo a vekpi-in nong buak. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Amen. Praise the Lord. Na kammal khat bek kicing napi. Ka sa lo kei nong hopih hi. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna awkhum in ka nunna tha hong dim kik zel. Sin nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen hong pia kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong pia, sin nei lo, sin nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen hong pia kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong pia, khatvei lai sin nei lo, nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen hong pia kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong pia. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen hong pia kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong pia. Topa Pasian, tuni takin na nasempa Sia Thang San tungtawnin lei le van le a sunga om nate khempeuh na bawlcilin, Eden panin ah hong panin Pa Pasian, a sunga na bawl singkung lopa, van le leitui nate khempeuh a uk dingin nangma lim le mel sunin ah ko mihingte a manpha takin nong bawlna a thakin ah phawk ka hih man ka lung uh dam hi. Na Tapa Jesu Khazih sisan hangin ah kilawm lopi mah in ah nangma mel sunin ah Pa Pasian, kilawm lopi mah in ah a hoih in ah nong muh tawntung manin ah ka lung uh dam hi. Topa Pasian, a kitatsa nangmah tawh kizopnate, tua Jesu sisan hangin ah kizop kikna ka ngahnate uh Topa, tuni takin a thakin ah phawk thaksak man ka lung uh dam hi. Topa Pasian, ko le ko mahmah zong ngaihsutna man tawh a kimu kik dingin mimal khat ciat thupha hong pia in. Topa, lungdam ung ei. Lungdam ung, Topa. Ko le ko bangbangin ah ka kimu zong a hoih a hong mu tawntung Topa na tung lungdam ko. Amen. Amen. Halleluiah. Tuni tak biakpiakna thusinna hi ciang nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Amen. Zan tawntung kem in ka ciahna ding lamdung lampai khempeuh zong Topa nangmah nong tonpih in. Zing ciang na bawlsa zing hun sun nitak hunte le thai ciang ka neih lai ding hunte khempeuh zong a lamdang nangmah Kha Siangtho in ah, aw Topa Pasian, Eden thupha tawh kisai Topa telcianna ngahsak kimciat ta in. Na nasempa thakin hong zatsak ta in. Jesu min suang thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Hoi. Kha Siangtho nang kiang ahi. Amen.